Tus no na yog tus tuaj coj peb tus niam ntxawm tuaj nkag lub tsev npaj pham. Tus ntawm no na, peb tus niam ntxawm yog tus tom no na. Tus no yog kuv tus niam ntxawm na, tus no na. Hnub no nws tuaj nrog. Koj saib tsis taus kuv tus kwv yog? Tsis yog dab tsi. Ib txwm koj yeej hais tias koj tsis hlub kuv tus. Nws muab tso duab rau teb chaws Thaib. Tus ntawm no yog peb tus niam ntxawm na, hnub no tau ntxeev siab rau kuv tus txiv ntxawm. Koj puas paub tias peb tuav koj los tau pes tsawg hnub? Noj mov koj ntse kawg yog? Hnub no yog vas thib 15 na, lub 6 hli, koj ntse tiag tiag, 2018 na, 2018. Tus ntawm no yog tus txiv neej, tus ntawm no yog tus txiv neej, tus ntawm no yog tus txiv neej na. Tus no yog ib tug txiv neej Nplog. Tus ntawm no yog peb tus niam ntxawm. Koj xav tias peb ruam kawg los yog? Koj yeej tsis hlub koj tus me nyuam kiag. Hnub no koj tus me tub yuav tsis muaj niam ntxiv mus na. Nej cov lus qab zib nej tham nyob hauv xov tooj yog vim li cas? Nej yuav txawj sib quaj sib ncaus luaj li. Peb hlub koj tus me tub tshaj plaws ua cas koj tsis hlub? Yawg hluas, xub xeeb koj kawm puag thaum koj yog me nyuam no los hnub no koj cov koj muab yawg tsuj ntiag rau av tsi. Koj cov npawg pov kab yeej tsis tau li na hnub no na. Hnub no kuv yuav muab koj tej kev txhaum kev phem tso rau teb chaws saib na. Koj niam koj txiv xav tau li cas tam sim no? Tsis xav ua qau cawv li, tej zaum koj tau ob hmo, koj ntse tshaj plaws. Ob hmo no npaj ib leeg tshaj plaws na. Tab sis peb zov tau koj kuv tsawg hmo los lawm. Koj txoj kev koj hais tias koj niaj hnub mus poob kas npab, niaj hnub mus ngas liab no huam nab na. Hnub no koj tus huam nab thiab koj kiag no. Hnub no na, puas yog? Muaj dab tsi mus pauv koj daim npawb paj kaj, koj sim hais los seb koj muaj dab tsi pauv koj daim npawb paj kaj. Koj muab koj txoj kev hlub pauv npawb paj kaj ntag. Ua cas koj tsis kawm? Kuv tuaj nrog koj nyob es koj niaj hnub mus lawm ib tag hmo ib tag hmo na. Kuv yog koj hlob kiag ua cas koj tsis ntsia kuv li? Tseem hais tias kuv tus kwv no quaj tu siab tshaj plaws. Kuv niaj hnub cem kuv tus kwv tias kuv tus kwv ruam, tab sis hnub no kuv tsis ruam. Kuv tus kwv ruam, nws nyob pem tsev, tab sis kuv tsis ruam, kuv cov kwv tij tsis ruam. Kav tsij los ze ze kuv tau kawg. Hnub no kuv yuav tso koj qhov no mus rau koj tus tub. Peb cov tsheb na, peb cov tsheb nyob ntawd.